Icandelo lezimbiwa lelinye lamacandelo antlithekeka nobomi intsholongwane yecorona. Sithetha nje bangaphaya kwewaka abasebenzi bomgudi iSamanco wesimbiwa iChrome eRustenburg kwiphondo laseMntla Ntshona abathe badendwa emsebenzini ngenyanga kaJuni. Aba basebenzi bathi zange kulandelwe inkqubo eyiyo ngethuba bedendwa emsebenzini. A humble number of us were supposed to get the highlighted money on the package of the VSP, but apparently somehow that package that was agreed upon disappeared. Uthandi Ludaka nophuma kwiphondo laseMpuma Koloni uthi uqale ukusebenza kulomgudi ngo-2018. uLudaka uthi akhange axhamle kwimali ye-UIF okanye eyomhlala phantsi kude kube ngoku. Iyandibulala kakhulu ngoba ngoku ndihleli nje andenzi into sensiba nento endlini zitense kuba uzama ukuthi ngapha khonto yenzekayo. Ukanti imanyano yabasebenzi NUM ithi iza kucela umngeni kule nkqubo yokudendwa kwaba basebenzi. We are not happy that these retrenchments are very much cheap. Every employer can retrench as he wish, because you can imagine that if for 5 years an employee can get 12,500, if he's earning 10,000, imagine an employee that earns less than 10,000. Abalawuli balomgodi bazibhebhethile ezizityholo zabasebenzi ngelithi le nkqubo yodendo yayicetywe kwasekuqaleni kukaJanuwari.